Syana sya Bob. Syana sya Bob Marley. Ũimetia ndanzi, waĩlĩte ũmaĩva milioni 18. Kwanza ta yu Ziggy Marley, ũla wĩtawa Ziggy Marley, ũsu ũmwĩtĩa ndanzi, amba ũmwĩta wa kũkũna wathi. Mũtalĩle 1, 2, 3, 4, 5, 18 milioni Kenya money. Sisyo waĩle ũmũnenga. Kenda ũkũkũna wathi va. Yu andũ ta akina Burning Spear no mũna, lakini yu ĩsa kwĩthĩa kũvika vu va milioni isu 18 na mbũvikie tũmwana tũtũ wa Bob. Lakini we yu naku mwĩta naku ĩtha ũtalĩte vaa milioni 6. Ũitw'ĩka nũkwĩta milioni 5 kwambĩĩsya kũina mbee. Ũsu ĩ Burning Spear yu. Ikenda ũndavye, o lazima no maitha aseũvĩtye mbesa mbingĩ. Yu, emba nĩwooka twasya wamũĩva milioni 6. Osoka milioni 1, aĩve ndeke. Kamilioni 1 ashughulikie kĩla kĩndũ kyonthe. Kĩwanza naku yĩ kyakawa, kyaũmea kĩwanza kyakawa vandũ va kyumwa kĩima. Stage. Aũme makaamũkaa kĩvalũanĩ vu aĩ nũndũ Burning Spear nĩwũkĩte Kenya. Vala ũkakũna wathi. Akwene mwetele sana mũno yu nũndũ nũkũka before mwaka ũtathelete. Lakini akwene ngwĩsokole matukũ meana ata. Ĩna kwe yu ka imagine mwana ũsu anengetwe milioni 6. Ona mbesa isu wĩka nasyo. Ona ũu nonie Diamond yoko kũnĩa Raila vana kũigua ĩ campaign yoka ĩvo milioni 10. Atene ekangania ũu akũna wathi ũu mbai no mbathi no ilĩ no itatũ na ithi. Syalika 10 million. Mwana wa ĩlomo ĩva syana. Burning Spear. Mwĩkĩe savu vandũ vo. Atũmĩe milioni 1. Yaani, ĩkũnaa kĩnze kĩmwe kw'oko kũna wathi Kenya wĩ w'oka. Na wĩsĩ masu makĩtaa ũthi tour. Nĩtondũ wonaa mũsumbĩ wa US ayũka Africa. Embaa avangĩte Africa, oke ũka Tanzania, aume Tanzania, oke Kenya, aume Kenya, athi Uganda, aume Uganda, athi Ethiopia. Na Ethiopia ndemaa kwenda. Yaani, wĩthĩa ĩvangĩe nthĩ ta itano. Yo, mea mayũka kũna wathi vaa mambaa kwĩ vandũ. Yu, nwĩsĩ, yu ta yu, Burning Spear akethwa okĩte akũne wathi vaa Kenya. Na amina ũkũna wathi Kenya, ithi akakũne South Africa. Kũu mevangĩaa tũthi ta, atũna ũvango kũna ndanzi tũthi ta tũtano. Kĩla kathi aseũvĩtye milioni 10, kala kangĩ milioni 10, kala kangĩ milioni 10. Ai, mwana ũme amanisi mbesa. Ai.